Ша реза воцчу цамгареха, лазаршеха вай дегнаш АллахӀ Дала лардойла. Герга йолчу замангахьа АллахӀ Дала пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммат паргӀат а даьккхина, вай къам массо а бусулба нах паргӀат а баьккхина, хӀокху балех Дала хьалхадохийла. إلى الله أيها الإخوان. Дала декъала войла Адам, Дала дукха вахавойла. Адам шерехь деша а деш, цӀа вичхьана дуьйна дӀа хӀуманах баьлла болуш болу пайда, хьан йоккха агӀо, чӀагӀо, дийнахь, буса хӀокхо. Майрра шен хаах тера говза, Къуръан чуьра, хьадисашкара, ша хьехамаш беш, и хьехамаш баржа беш, къинаш тӀе а озийна догӀу, хӀокху бохург бахьана долуш, тахана дукха пайда баьлла, дуккха нах кӀелхьарбевлла, дуккха нах нисбелла, цундела догӀу, ахь яьккхина йолу хан шераш эрна даьхна дац, Дала тӀедогӀучу шерашка кхин а кхиамехь совгӀаташ, Дела реза волчу некъа чӀагӀлуш, хьан дахар беркате, ирсе долуш, Дала дукха вахавойла.